कबले ये फी बारो की खन्ना अपने सो भा ये फी शा करने के हिंदी ऑनलाइन क्लास का करतेंग जंगा का दे मिस शिरप लांगशला बरहा करने का क्लास का बमंता ngन हिकाय ये फी के खन्ना शफांग की किंतेन बतंग लाई डक हा की डक थो हिंदी का बहाक तीन हिंदी ngiong 3 वर्णों के शब्द anong biang 3 वर्णों के शब्द hagak तीन इंग्लिश ngiong 3 letter words क म ल कमल कमल kabamot hagak तीन khasi lotus nangta ख ब र खबर खबर kabamot kakubor hagak तीन English ngiong ka news क म ल कमल ख ब र खबर किंतीन kababut kedai म त र मटर मटर kabamot hagak तीन khasi ujhur motor lani kabangi ong hagak तीन English u peace P E A S peace hagak तीन Hindi ngan ong biang ngikon matar nangta sh ha ra शहर शहर kabamot hagak तीन khasi ka sorba lani hagak तीन English ngi ong ya ka city kakintin kababut kedai ma ha la mahal mahal kabamot hagak तीन khasi ka yeng siem lani hagak तीन English ngi ong ya ka palace kakintin kababut kedai na ma ka namak namak kabamot hagak तीन khasi ka melo lani hagak तीन English ngi tip ya ka kum ka salt kakintin kababut kedai sa ra ka sarak sarak kabamot hagak तीन khasi ka surok lani kabangi ong hagak तीन English ka road hagak तीन Hindi ngi ong sarak nangta kakintin kababut kedai ga ga na gagan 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 kabamot hagak तीन khasi ka sunbneng lani hagak तीन English ngi ong ya ka ngi ong ya ka sky na ya na nayan nayan kabamot kakmat hagak तीन English ngi ong eye nangta ba ta kha batak batak kabamot kahan hagak तीन English ngi ong ya ka duck na ya na nayan ba ta kha batak kakintin kababut kedai ba ha na bahan bahan kabamot hagak तीन khasi para kanthai lane ngilaban ong ikhimen kanthai ru hagak तीन English ngi ong sisters nangta kakintin kababut kedai ka la ma kalam kalam kabamot hagak तीन khasi ukulam ya ukulam ngi julek kamno ngi jutho jing tho hagak तीन English ngi ong ya u
pen. G R M garam. Garam. Kabamot hakaktin khasi shit. Nangta bha va na bhavan. Bhavan. Kabamot kayeng paki dulan dani kiyeng kibahe. Hakaktin English ngiyong a big mansion. Kakintin kababut kaday ra ba ra rubber. Rubber. Kabamot hakaktin khasi karubal lani kabangiong hakaktin English ka rubber. Tikna ngilapoy siya kabukot jong kani ka class ka bamanta bat ngin saya betengpat bat phi na kabanta ki way pat ki class khublay shibon.